Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Belun automobilizmu, fila fali ho ha'u Nia Gomes, iha automobilizmu ita-nia hobi perfeitu. Di'ak belun, agora daudaun ami iha Terra Santa, iha epizódiu ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba Prince of Drift Timor-Leste. Hakarak hatene nia mak sé, tuir nafatin ha'u, ita bá dada lia hamutuk ho nia. Halo. Halo. Di'ak ka lae? Di'ak. Oke. Hanesan ita hotu hatene, Prince of Drift Timor-Leste. Bele ko'alia Tetun? Nggak bisa. Oke, bahasa. Oke. Kalau gitu, seperti yang biasa kita kenal sebagai Prince of Drift Timor-Leste, semua orang kenalnya cuma Prince of Drift Timor-Leste. Jadi, bisa perkenalkan namanya dan tahunnya sekarang udah berapa tahun? Saya namanya Giovanni Carrascal Saleh. Saya umur 15 tahun. Oke. Saya, ya. That's amazing. Oke, Jojo, sebagai Prince of Drift Timor-Leste, sejak kapan Jojo terjun ke dunia drift? Saya sudah drift mobil gitu dulu sudah umur 8. Oh, wow. Ya, nabrak mobil saya pertama kali umur 9. Wow. Jojo, dari tadi saya masuk dari luar ke sini, kayak saya lihat mobil yang bagus-bagus, luar biasa di luar. Jojo bisa kasih tahu kita sama teman-teman automobilisme, mobil apa saja yang di luar dan mobil apa yang Jojo pakai untuk drift? Ya, bisa? Ya, boleh, ya. Oke. Ke sana sekarang. Kasih. Ya. Berarti ini Mazda RX-8, dia sudah pakai 1JZ. Ini saya pakai drift kapan-kapan gitu. Tapi kita ke sini, ini Nissan Silvia S15. Ini sudah pakai mesin SA20DET. Terus ini memang mobil saya pakai buat drift terus. Oke. Nah, saya juga pakai satu lagi yang mobil buat sering drifting itu, yang itu. BMW Series 3. Dia juga pakai mesin 1JZ. Ya, ini saya yang lebih sering pakai ini juga, lebih enak dia sudah, ya. Berarti sekarang kita juga ke Nissan A34 GT-T. Dia pakai RB25. Saya ini pakai jalan-jalan gitu, pas nggak drifting. Dulu dia juga drift? Dia juga drift, ya. Tapi saya sekarang pakai aja jalan-jalan. Sekarang kita ke Mustang. Terus ini Mustang EcoBoost. Saya pakai mobil ini buat, ini punya bapak saya, ibu saya, saya juga pakai. Oke. Ya, pakai ini jalan-jalan. Ini nggak drift? Drift lah. Kenapa saya nggak beli kalau nggak ini drift? Ini Holden Ute SS, dia V8. Ini juga pakai jalan-jalan juga, drift kapan-kapan. Berarti semua mobil di sini bisa drift. Wow. Ya. Luar biasa sekali ini. Ya. Jadi, kita bicara yang tentang mobil yang bisa di-drift, dari yang kedua ini sama yang tadi sering dipakai, bisa dibedakan yang mana yang Jojo lebih suka atau yang mana yang lebih apa? Ya, BMW itu dia lebih banyak power. Oke. Kalau yang Silvia itu lebih enak buat slide. Ya, itu yang paling enak, tapi BMW sudah pakai, apa, suspension yang bagus, berarti sudah enak gitu. Jadi udah dimodif. Iya. Belun automobilismu, tuirmai ita sei bá ko'alia kona-ba kareta Silvia S50 ne'ebé mak agora daudaun Jojo halo hela modifikasaun ba kareta ida-ne'e. Hakarak hatene modifikasaun saida de'it mak sira halo, ita ko'alia ho nia. Jojo, jadi mobil yang ini, Silvia S50, modifikasi apa aja yang Jojo lagi lakuin? Ya, berarti sekarang itu mau ganti body kit dulu, fender depan, fender belakang, apa, bumper, semua itu. Terus habis itu buat mesin mau taruh intercooler yang lebih besar. Terus di dalam itu cuma ganti steering wheel aja, apa, steering aja. Terus habis itu, apa, juga angle kit biar, apa, steernya lebih banyak. Terus mungkin itu sudah selesai buat drift car itu. Dari segi mesinnya yang Mesin itu cuma intercooler. Oke. Bisa kita lihat? Hah? Ya. Bisa kita lihat? Berarti ini sudah SR20DET, sudah ganti mesin. Dulu dia otomatis, sekarang manual. Oke. Ya. Terus, ya. Wow. Dia bikin 250 horsepower. Ya. Ini sejak dimodif makan berapa waktu sampai sekarang? Sudah, kayaknya sudah 4 bulan sudah ganti mesin. Jadi mesinnya dipesan atau gimana? Enggak, beli di sini. Oh, di sini. Ketemu. Oke. Terus apa lagi yang lagi dimodif? Buat sekarang itu, itu aja. Oke. Terus mungkin nanti ganti suspensi lagi gitu, ya. Belun automobilismu, ida-ne'e mak esplikasaun badak husi Jojo, the Prince of Drift Timor-Leste, kona-ba kareta Nissan Silvia S50. Hakarak hatene kle'an liután kona-ba kareta ne'e, ita sei tuir nafatin nia no nia sei esplika iha segmentu tuirmai. Iha automobilismu, ita-nia hobi perfeitu. Welcome back. My name is Giovanni in the program of Automobilismo from GMN TV, and today we're going to be talking about my BMW E318. Now, this was born in 1993. The reason why we chose an old car for drifting is because there's no electronics and it's just more reliable that way, so we don't have to worry about it. Anis, can you please open the hood? Now, as said before, this is a 1JZ converted engine. Thank you. So what that means is that it's making reliable power, it's making the whole car reliable because we have to change everything. There's no rust, there's nothing, and it's overall a really reliable car to have fun. Yeah, so now we're gonna go more in depth with this one engine. It's a 1JZ, as I said before. It has a twin turbo system. 2,500 cc, approximately making around 300 horsepower. And unfortunately, we do not know exact numbers because there's no dyno system here in Timor, so we can't get the accurate results. But anyway, moving past that, we are using HKS suspensions, making the car more harder and stiffer. So that means when we're drifting, it's gonna be a lot more stable. So Anis, can you please close the hood? And later on, we're gonna be talking about the differential on this car, talking about how we made it 100% and 100% on each tire. And yeah. So now we're gonna go to the back part of the car, and the most noticeable thing you'll see is the spoiler. Now, people have been asking me, is it really useful in drifting? And the answer is no, it's just purely for looks. But moving past that, we have the LSD, which is inside the car, that's making both of the tires spin 100%. So the reason why we do that is because in normal cars is that, you know, 50% on one side. When they're both spinning, it's a lot easier to drift the car. But moving past that, we have brakes here. Those are upgraded because if we don't have that, we're carrying a lot of speed, and there's no handbrake, which is a bit of a problem. So we've replaced that. Once you've done that, wheels. Now, I have 225s and by 40 with an 18-inch rims. These are from BMW. Doesn't really matter what brand of rims you have. Yeah, so the most important part of drifting and the most expensive part of this is the tires. Every, like, 1 hour after you drift, you have to change it, 'cause if you don't, you lose a lot of grip and, you know, the tires might explode. So that's really important in drifting, and yeah, that's it. And also, I forgot to mention the exhaust here. This is already upgraded with the HKS exhaust. So that's what gives that nice sound to it. And yeah. So that's it for the car for now. I'm gonna be talking about the interior soon in Tasitolu, so stay tuned. And yeah, Automobilismo from program GMN TV. Primeiru, ha'u hakarak agradese ba televizaun GMN, programa Automobilismo, fó, apa, oportunidade ba ha'u-nia oan, no mós fó oportunidade ba ha'u atu ko'alia hanesan nia inan. Kuandu nia ki'ik, ha'u haree nia lori kareta ho nia aman. Ha'u sente katak ha'u-nia korasaun dook liu. Mas, maibé ha'u haree nia ne'e iha talenta loos. Ha'u hanesan inan ida, ha'u suporta. Durante nia iha ema ne'ebé maka profisionál akompaña nia atu bele lori nia hobi ne'e. Jojo ne'e hakarak hasai drifter profisionál mundiál. Nia hakarak mós lori Timor atu bele introdús mundiál. Sin. Ha'u espera katak tudo que corra bem e sucesso. Bondia. Hotu-hotu bondia, ami primeiru deskulpa, ami ko'alia Tetun, Tetun ne'e uitoan de'it. Nah, terima kasih kepada Automobilismo GMN. Nama saya Ade, Ade Juliano. Di acara kali ini saya mau memperkenalkan diri saya, memperkenalkan tim saya yang bergerak di bidang drift. Saya dulu lebih fokus kepada rally, tapi karena usia segala macam, maka sekarang saya lebih fokus ke drifting. Sekarang ini kita punya mimpi, tim kita ingin memperkenalkan Timor Leste melalui olahraga drift ke luar negeri. Kita perlu perjuangan pastinya, perjuangan, perlu teamwork. Namun karena saya sudah ada umur, itu akan diwakilkan oleh anak saya dan timnya dia nantinya. Kita akan buka sekolah drifting di Timor Leste, melakukan apa, bibit-bibit baru. Kita mau anak-anak baru itu supaya bisa drifting. Kenapa drifting? Karena drifting itu lebih aman secara point of view dan lebih kepada baik untuk entertain, apa, show kepada audience. Tidak mudah memang, perlu praktis, perlu belajar, perlu kemauan, perlu keberanian. Namun saya yakin pembibit-bibit di Timor Leste ini pasti ada, karena motor cross aja di sini ada banyak sekali itu. Yakin ini pun akan sangat sukses satu saatnya. Segitu saja dulu dari saya. Semoga sukses buat semua tim. Kami mohon juga government satu saat memberikan bantuan kepada kita, support kepada kita, dan seluruh Timor Leste, masyarakat Timor Leste, penggemar otomotif, kita bergabung, kita olahraga bersama, maksimalkan dan memperkenalkan Timor Leste kepada dunia. Nafatin iha automobilizmu, ita-nia hobi perfeitu. Hi, I'm Giovanni. You just saw me drift my car, and now I'm gonna talk about the technique on how I actually did that. So, basically, what you saw me is that you gotta, even though it's so much fun as you just saw, you gotta make sure that your RPM, you gotta look at it all the time, make sure the car doesn't overheat 'cause you don't want it to explode, right? So make sure that's always there. And most important thing is that, you know, like, when you're drifting, make sure you don't, like, always just keep pushing the throttle. You always gotta tap it. And most important thing is you gotta trust the car when you're steering. You know, once you're already to the left, let it go so it makes back to the middle, and then you can adjust it more and more. And also, before I was talking about using the handbrake and everything. Yes, that's very important, but that's only for initiation, and that's for high speed. And before it wasn't high speed, just for that, like that type of little thing, it's just to keep the clutch in, let it go, high RPM, and just, you know, keep the steering wheel in one direction and keep going. And yeah, That's pretty much the entire technique that you kind of need to understand a bit. And I'll see you guys in the next episode. And yeah, I'll talk more in depth. Belun Automobilismu, daudaun ne'e ha'u hamutuk ho mekanik ne'ebé mak durante ne'e akompaña Prince of Drift Timor-Leste, Jojo, durante ne'e. Ita sei dada lia hamutuk ho nia atu hatene oinsá nia servisu durante ne'e hamutuk ho Prince of Drift ne'e rasik. Di'ak maun, maun naran saida? Hanes. Oke maun, hanesan mekanik ba iha Prince of Drift Timor-Leste, saida mak durante ne'e ita halo? Yang paling tuir bos mai drift, roda mak hotu, cek mesin. History paling mesin. Oli keta sai. Yang paling ya mesin lah, oli, bee, cek helit mak ne'e. Entaun, husi kareta ne'e mai, mesin ne'e troka ona ka seidauk? Seidauk, mai mak ami troka. Mesin ne'e merek saida bele hatene? 1JZ. Entaun maun, durante akompaña Prince of Drift Timor-Leste iha nia karreira durante ne'e, iha difikuldades ruma ne'ebé maka maun hasoru ka lae durante hadi'a kareta hirak ne'e? Yang paling ami hein spare part mai mak tarde liu. Tanba oras Covid hela tan hanesan ne'e, ne'ebé spare part mai tarde demais. Mak ne'e de'it. Se hanesan ne'e, oinsá mak ita atu handle masalah ne'e? Yang paling hein de'it ona atu oinsá tan. Belun Automobilismu, ida-ne'e mak dada lia badak husi ha'u no mós maun mekanik. Nafatin akompaña Automobilismu, ita-nia hobi perfeitu. Boa tarde ba maluk telespetadores GMN TV, liuliu ba iha programa Automobilismu, ita-nia hobi perfeitu. Fila fali mai hamutuk ho ha'u John Tillman, iha epizódiu ida-ne'e ita atu ko'alia kona-ba Prince Drifter Timor-Leste nian. Hanesan ohin maluk sira haree tiha ona katak ohin nia hatudu ba ita, komesa husi kareta, ninia kondisaun, ninia saida hotu, mai to'o iha drift ida ne'ebé ohin nia halo iha kampu ne'ebé ohin ita hotu haree. Di'ak, iha epizódiu ne'e ha'u hakarak atu fó uitoan, tips uitoan de'it kona-ba oinsá ita atu asegura ita-nia kondisaun, situasaun, bainhira ita kaer ka lori kareta sira ne'ebé ho modifikasi ba tipu de drifter. Ne'e ita tenke hatene ninia seguransa ne'e saida de'it. Primeiru estar, kondisaun kareta. Segundu, fasilidade ne'ebé iha kareta laran. Por ezemplu, kadeira, seat belt, travaun, volante, steering. Ho buat sira ne'ebé ke bele apoiu ita-nia hobi ne'e liuhusi drift, por ezemplu, mós hanesan roll cage ka roll bar ne'ebé tenke iha kareta nia laran. Aleinde ida-ne'e, ita tenke haree mós ba kondisaun roda. Tenke haree mós ba kondisaun ida ne'ebé husi kareta ninia motór rasik. I labele haluha katak bainhira kuandu ita halo, tenke hatene nia fatin. La'ós atu halo arbiru iha estrada, ou halo iha fatin ida ne'ebé ke bele prejudika ema seluk ninia vida. Por isu, ita tenke hatene katak atu halo drift, ita tenke buka fatin ida ne'ebé ke seguru ba ita-nia an, no mós ba ema seluk hotu. Maka ne'e de'it, ha'u atu hato'o ba iha maluk sira, tips ida ne'ebé kona-ba drift ninian. Ami ekipa GMN, hamutuk ho kru sira, daudaun husi programa automobilismu ninian. nafatin hamutuk ho Nia Gomes iha Automobilizmu, ita-nia hobby perfeitu.